Merhabalar. Bir uçağın camından dışarı bulutların üzerine bakarken hiç aklınıza takıldı mı? Tonlarca ağırlıktaki bu metal kuş gökyüzünde nasıl kalabiliyor? Uçuşun ardındaki fiziği ve mühendisliği gelin birlikte çözelim. Eğer tonlarca ağırlıktaki bu makinenin yer çekimine nasıl meydan okuduğunu merak ettiyseniz kesinlikle yalnız değilsiniz. Ama bu bir sihir değil, saf fizik. Gelin şimdi bu fiziğin derinliklerine birlikte inelim. Peki, önümüzdeki dakikalarda bizi ne bekliyor? Önce uçuşu mümkün kılan temel kuvvetlerle başlayacağız, sonra bir uçağın nasıl yönlendirildiğini anlayacak ve son olarak da en yaygın uçuş efsanelerini bir bir çürüteceğiz. Yol haritamız işte bu. Her şey sürekli bir denge halinde olan 4 temel kuvvetle başlıyor. Uçuş aslında bu kuvvetler arasındaki hassas bir danstan ibaret. Bakın, olay aslında basit bir dengeye dayanıyor. Ağırlık uçağı aşağı çekerken kaldırma kuvveti onu yukarı itiyor. Motorların yarattığı itki uçağı ileri götürürken hava direnci yani sürükleme onu yavaşlatmaya çalışıyor. Eğer bir uçak düz ve sabit bir hızda uçuyorsa bu zıt kuvvetler birbirine eşittir. Bu denge ne zaman bozulursa uçak ya yükselir ya alçalır ya da hızlanır yavaşlar. Bu kadar basit. Tamam, motorların uçağı ittiğini anladık da peki bu kuvvetlerin en gizemlisi yani kaldırma nasıl oluşuyor? Uçağı havada tutan şey tam olarak ne? Cevap, kanatların o özel tasarımında gizli. İşte bu. Bernoulli ilkesi olarak bilinen şey. Kanadın airfoil dediğimiz o özel şekli var ya, işte o, üstünden geçen havayı hızlandırıyor. Fizik kuralı basit. Hızlanan havanın basıncı düşer. Kanadın altındaki daha yavaş ve dolayısıyla daha yüksek basınçlı hava, bu basınç farkından dolayı kanadı ve tabii ki uçağı yukarı doğru itiyor. Kaldırmanın temel mantığı işte bu. Şimdi çok kritik bir kavrama geldik. Hücum açısı. Basitçe kanadın gelen havayla yaptığı açı bu. Pilotlar uçağın burnunu yukarı veya aşağı oynatarak bu açıyı kontrol ediyor. Daha fazla kaldırma mı lazım? Hücum açısını biraz artırıyorlar. Ama bunun da bir sınırı var ve o sınırı aşmak hiç iyi bir fikir değil. Stall kelimesini duyunca aklınıza hemen motorun durması gelmesin. Bu çok ama çok yaygın bir yanılgı. Stall tamamen aerodinamik bir olay. Hücum açısı o kritik seviyeyi aştığında hava akımı artık kanat yüzeyine tutunamıyor, resmen kanattan kopuyor. İşte o anda kanat artık kaldırma üretemez hale geliyor. Ve unutmayın, bu her hızda olabilir, sadece yavaşlarken değil. Peki o devasa yolcu uçakları bu kadar düşük hızlarda nasıl kalkıp inebiliyor? Cevap, kanatların sihirli yardımcılarında, flaplar ve slatlar. Kanadın ön ve arka kenarlarından uzayan bu parçalar, kanadın şeklini geçici olarak değiştiriyor ve düşük hızlarda bile muazzam bir kaldırma kuvveti yaratmasını sağlıyor. Bu sayede en kısa pistlere bile güvenle inebiliyorlar. Kaldırmayı anladık. Peki uçağı ileriye doğru hareket ettiren ve o görülmez duvar gibi olan hava direncini yenen o inanılmaz güç nereden geliyor? Tabii ki motorlardan. Modern yolcu uçaklarındaki motorlar, öndeki dev bir fanın havayı içine çekmesiyle çalışır. Ama işin ilginç yanı şu, bu havanın sadece küçük bir kısmı yakıtla yakılıyor. Asıl itki gücü, motorun sıcak çekirdeğiyle pas geçen, yani dışından dolaştırılan ve arkadan hızla atılan o devasa soğuk hava kütlesinden geliyor. İşte bu yüzden bu motorlar hem inanılmaz güçlü hem de şaşırtıcı derecede verimli. Uçak ileri gitmeye çalıştıkça hava ona karşı bir direnç gösteriyor. İşte bu kuvvete sürükleme diyoruz. Mühendisler de sürekli olarak bu sürtünmeyi, bu kuvveti azaltmanın yollarını arıyor. Şimdi burası gerçekten çok ilginç. Hani kanadın altında yüksek, üstünde düşük basınç var demiştik ya. İşte kanat uçlarında bu iki basınç karşılaşınca hava dönmeye başlıyor ve arkada devasa girdaplar bırakıyor. Bu girdaplar sadece etkileyici görünmekle kalmıyor, aynı zamanda uçağı geriye çeken bir enerji kaybı yaratıyor. Bunun adı indüklenmiş sürükleme. Peki, uçakların kanat uçlarında gördüğünüz o yukarı doğru kıvrık parçaların ne işe yaradığını hiç merak ettiniz mi? İşte onlar az önce bahsettiğimiz bu sorunun dahice çözümü. Winglet dediğimiz bu küçük ama zekice tasarlanmış eklentiler, kanat ucu girdaplarının oluşumunu bozarak indüklenmiş sürüklemeyi ciddi anlamda azaltıyor. Sonuç mu? Daha az yakıt tüketimi, daha uzun menzil ve çok daha verimli bir uçuş. Yani bu basit bir estetik dokunuş değil, hava yollarına milyonlarca dolar kazandıran bir teknoloji.
Tamam, uçağı havada tutmayı başardık. Peki pilotlar bu devasa makineyi 3 boyutlu bir boşlukta nasıl yönlendiriyor? Bu, bir direksiyonu çevirmekten çok daha karmaşık bir iş. Her şey 3 ana kontrol yüzeyiyle yapılıyor. Kanatlardaki aileronlar uçağı sağa veya sola yatırır. Buna rol hareketi diyoruz. Kuyruktaki elevatör burnu yukarı veya aşağı hareket ettirir. Bu da pitch hareketi. Ve yine kuyruktaki rudder burnu bir arabanın direksiyonu gibi sağa sola çevirir. Yani yaw hareketi. Pilotlar kusursuz bir dönüş için bu üçünü ustalıkla bir arada kullanmak zorunda. Son olarak, gelin uçuşla ilgili doğru bilinen bazı yanlışlara şöyle bir bakalım ve gerçekleri ortaya koyalım. İlk efsane, rüzgar uçağı iter. Aslında uçak içinde yüzdüğü hava nehrine göre hareket eder. Pilot için önemli olan uçağın yere göre hızı, yani ground speed değil, kanatlarının üzerinden ne kadar hızlı hava geçtiğidir. Buna indicated airspeed denir ve kaldırmayı yaratan tek şey budur. Bunu tekrar vurgulamak istiyorum çünkü çok önemli. Stall hızla ilgili değil, açıyla ilgilidir. Bir pilot çok yüksek hızda giderken bile ani bir manevrayla hücum açısını aşarsa uçak stall olabilir. Bu havacılığın en temel ve en kritik prensiplerinden biridir. Artık gerçeği biliyorsunuz. O zarif kanat uçları sadece bir süs değil. Onlar, uçuş fiziğinin verimlilikle buluştuğu inanılmaz derecede işlevsel mühendislik harikaları. Özetlemek gerekirse, o devasa metal kuşları gökyüzünde tutan şey bir sihir değil. Bu, kanatların özel şekli, havanın kanatlara çarptığı açı ve motorların sağladığı hız arasındaki mükemmel bir mühendislik dansı. Peki, bütün bunlardan sonra sizi en çok ne şaşırttı? Stoll'un hızdan çok açıyla ilgili olması mı? O küçük wingletlerin aslında milyonlarca dolarlık tasarruf sağlaması mı? Yoksa hava hızıyla yer hızı arasındaki fark mı? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Umarım gökyüzüne bir sonraki bakışınızda bu mühendislik harikasını artık farklı bir gözle görürsünüz.